Asan? Asa ka son? Road trip. Tanaw niya son, kaya basig mga kwanta, mga relax lang. Ayun o. Ayun o, kamay. Uwi kami Jensen. Ayun o, kamay mo na. Uwi kami Jensen. Ha? Uwi kami Jensen. Magpumotor lang. Kasama yung Jensen. Isang buwata tayo makakarating doon. Isang buwan. Isang buwan. Ayun yung project dito ni Tatay Digong o. Ayun o. Dream project lang yan eh. Ayan. Buboms! See you later! Bye-bye! Ito tour namin kayo guys. Papuntang Jensen.